Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 26 January 2023. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti munthu wosafuna kugwira ntchito asadye. Ndipo mawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa Exodo 20 ndime yake ya namba 8 mpaka ndime ya namba 11. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, uzisunga tsiku la sabata kuti likhale lopatulika. Uzigwira ntchito zako zonse m'masiku 6, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi sabata, tsiku loperekedwa kwa Yehova Mulungu wako. Tsiku limeneli musagwire ntchito iliyonse, inuyo kapena mwana wanu wamwamuna kapena mwana wanu wamkazi, wantchito wanu wamwamuna kapena mdzakazi wanu, ziweto zanu kapena mlendo amene akukhala m'mudzi mwanu. Pakuti Yehova anapanga kumwamba ndi dziko lapansi, nyanja ndi zonse zimene zili m'menemo m'masiku 6. Iye anapuma pa tsiku lachisanu ndi chiwiri. Kotero Yehova anadalitsa tsiku la sabata kuti likhale loyera. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kudzipereka kwathu pakupembedza ndi kumvera Mulungu kuti timsangalatse kuzichitikanso ndi chidziwitso cha udindo wathu ngati anthu olengedwa mdziko lapansi. Ameni. Pamene tikumpembedza Mulungu, tikudzipereka pakuchita zake za Mulungu, kupemphera, kufalitsa uthenga, kugwira ntchito za chitukuko pa mpingo, kukwera mapiri, kuchita ma ministries wonse, kuchita activity ina iliyonse yoonetsa kupembedza Mulungu. Pamene tikuchita zimenezi, tisayiwalenso za udindo wathu ngati wanthu olengedwa okhala mdziko lapansi. Ameni. Sikuti tu kutumikira Ambuye mwa magawo amenewa nkolakwika, aa, nkofunika, nkoyenera, ndipo nkofunika tidzikuchita chifukwa ndi mawu a Mulungu. Koma ndikuti pamene tikuchita zimenezi, pamene tikumvera ndi kumsangalatsa Ambuye mwa magawo amenewa, kumverako, kumpembedzako, kumsangalatsako kudzichitikanso ndi chidziwitso chonena kuti ife tidalengedwa mdziko lapansi ndipo tili nawo udindo mgawo lina wakudzisamala mdziko lino, wakugwira ntchito mdziko lino. Pamene timpembedza Ambuye ndi kukhala okangalika pa zake, tisachotsenso chidziwitso chimenechi m'mitu mwathu kuti pena zingatilakwe. Alipotu anthu ena, okondedwa, amene pakumva mawu akuti timpembedza Ambuye ndi kuchita zoyenerera pamaso pake, adangolekeratu udindo wonse ngati wanthu natsamira pokhapa. Ndiye amati akamakumana ndi zovuta, popeza ayiwala udindo wina, amayamba kuona kupempherako ngati kolakwika, amayamba kuona Mulungu ngati osasamala. Ndamvapo ine wena akunena kuti kupemphera kumasaukitsa, kupemphera kumaukulukuta moyo. Aa, si choncho, koma kuti ozichitawo amazichita nkutheka mongotsamira mbali imodzi nataya kuiwala kuleka udindo wawonso ngati wanthu olengedwa mdziko lapansi. Mistake ndi imeneyi, mistake imakhala imeneyi. Tandimvetsani, kupembedza Mulungu komanso kugwira ntchito zanu zikhale zinthu zomvetsetseka bwino m'moyo mwanu kuti musalione dzikoli ngati lokondera. Magawo awiri awa anafunika mwamvetse, gawo la kumpembedza Mulungu kotheratu komanso gawo logwira ntchito ngati munthu wopa kumwamba. Izizi muzimvetse bwino, musataye chimodzi kuti pena mungaone ngati dzikoli lokondera. Alipo wena amene adakwanitsa kungogwira chipembedzo ndipo amayesetsa za chipembedzo za azilongosole nzabwino kwambiri, koma kuti pena ndi pena amavutikanso mdzikoli popeza adatayanso za gawo lopemphera ndi logwira ntchito. Ili ndi vuto lalikulu kwambiri zedi kwa ana a Mulungu. Okondedwa, mawa wa lero ndimafuna kuti mundimvetse bwino, okondedwa, pa gawo ili, gawo lakuti munthu ayenera kumagwira ntchito, munthu ayenera kumachita zinthu zake moona mtima. Akamachita zimenezi akhoza kupita patsogolo. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa pa Exodo chapter number 20, ndime yake number 8 mpaka ndime number 11, pamene Mulungu akupereka lamulo limene mkatikati mwake muli magawo awiri. Gawo loyamba ndilo gawo lakupembedza Mulungu, kukhala ndi tsiku ndi nthawi yakupembedza, komanso kukhala ndi nthawi yakugwira ntchito. Lero lino ndikamba za magawo amenewa. Lero sindikamba zakuti kodi tsiku limeneli ndi liti, tidzichita chiyani tsiku limeneli. Iyi ndi topic yachikhalire yakutsogolo, koma kwa lero loleni, okondedwa, kuti ndikambe molingana ndi mutu umene tikutsatira pano, komabe pakuona lamulo limeneli. Tandimvetsani. Mulungu atapulumutsa ana a Israeli kuwachotsa mdziko la ukapolo kwa Igupto, ikufikapo nthawi imene akuwapatsa malamulo akuti adzitsatira. Saziyenda naye Mulunguyi mwachimpwirikiti, sizitheka. Saziyenda naye Mulunguyi monga mmene iwo akufunira, sizitheka. Koma kuti adziyenda naye Mulunguyi monga mmene kufunikira ndi maganizo ake a Mulunguyo. Mundimvetse. Atapereka malamulo amenewa, limodzi mwa malamulo amene Mulungu adapereka ndi ili. Akuauza ana a Israeli kunena kuti muzisunga tsiku la Sabata kuti likhale lopatulika. Kunena kwina, muzikhala ndi nthawi, tsiku lapaderadera lonena kuti ine muzindipembedza, likhale langalanga lochita za ine tsiku limeneli. Napitiriza nkumati uzigwira ntchito zako zonse masiku 6. Now, mavesi awiri amene, vesi number 8 ndi 9, ndi mmene pali chionetsero cha zimene ndikambe pano mwa magawo amene kuti gawo la chipembedzo ndi gawo lakugwira ntchito. Magawo awiri amenewa, okondedwa, anafunika tamvetse bwino. Adachoka mkamwa mwa Mulungu natipatsa ife timvetsetse, tizidziwe, tipite kutsogolo nazo, tizikhala nazo mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ameni. Mawu amenewa, okondedwa, tiphunziramo zinthu zitatu izi. Choyambirira, Mulungu amafunadi kotheratu kuti anthu akefe tizimpembedza ndi kumpatsa mpata, kumpatsa nthawi pa moyo wathu, nthawi ya zompembedza iye moona mtima ndi modzipereka. Koma pochita izi, iye safuna kuti anthufe tizingochita zokhazi. Ah, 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 ah. Tizigwiranso ntchito. Ameni. Ichi chimvetse bwino. Kodi Mulungu amafuna tizimpembedza? Yankho lake inde. Kodi Mulungu amafuna tizimpatsa nthawi? Yankho lake inde. Kodi Mulungu amafuna tapezeka mzochita zathu? Yankho lake inde. That's why akuti mpaka natu padzikhala tsiku lapaderadera, uzisunga tsiku la Sabata likhale lopatulika, likhale la ine. Akupitiriza nati uzigwira ntchito zako zonse m'masiku 6, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi Sabata, tsiku loperekedwa kwa Yehova Mulungu wako. Tsiku limeneli usagwire ntchito iliyonse, inuyo kapena mwana wanu wamwamuna kapena mwana wanu wamkazi, wantchito wanu wamwamuna kapena mdzakazi wanu, ziweto zanu kapena mlendo amene ali m'mudzi mwanu, pakuti Yehova anapanga zakumwamba ndi dziko lapansi, nyanja ndi zonse zimene zili m'menemo m'masiku 6. Iye anapuma pa tsiku lachisanu ndi chiwiri. Kotero Yehova anadalitsa tsiku la Sabata likhale loyera. Ameni. Akufuna padzikhala china chake cha iyeyo, tidzikhala anthu odzipereka kwa iyeyo, akhale nambala 1 iyeyo. Moti kupembedza Mulungu sikulakwa, okondedwa. Kukhala ndi tsiku lopembedza monga kumpingo kwathu sikulakwa, okondedwa. Kukhala ndi ma spiritual activities sikulakwa, okondedwa. Kupanga observe zimene adatiuza mawu ake sikulakwa, okondedwa, ayi, nzofunika, nzoyenerera. Komanso Kutenga udindo wathu ogwira ntchito ngofunikanso ndipo sikulakwanso. Ameni. Tandimvani. Mkatikati mwa zimenezi Ambuye akufuna atapereka zinthu izi kuti anthu azikumbukira ndi kusunga nthawi yopembedza Mulunguyo, akhale odzipereka kwa iyeyo, azikhala olumikizika kwa iyeyo, padzikhala ubale. Idzifikapo nthawi adzisiya china chilichonse, zonse kuzisiya, nanena izizi ndipatsa Yehova, ndi nthawi ya ine ndi Mulungu wanga. Ameni, aleluya. Nchimene Mulungu akufuna, kusiya zonseko, kusiya zochitikazo, kukuonetsa kuti Mulunguyo adzikhala special. Mulunguyo aonekera kuti ngwapaderadera. Mulunguyo aoneka kuti ngwamphamvu ndi ofunika zedi pa moyo wako. Chimenechi Yehova akuchipanga demand moyo wa mwina aliyense, chidzichitika. Moti mukamona anthu asiya ntchito zawo, atseka mashopu, atseka maofesi, atseka minda, kutsekatseka zochitika zonse kuti iwowo akhala ndi nthawi ndi Mulungu, nzofunika kwambiri. Pakamwa pa Yehova padapanga demand chimenechi kwa moyo wina aliyense. Ameni. Tamvetserani. Komabe Mulungu akudziwa kuti aha, anthu osikuti adzingochita izizi, kusiya kena kalikonseku kudzichitika daily, ayi, adzikhalanso ndi nthawi iwowa yogwira ntchito motsindika, kuti akamati akusiya zofunikirazo namabwera kwa ine, ndidzimva ineyo ngati Mulungu wawo kuti aha, wachita kusiyira ntchito iyi chifukwa cha ine, wachita kusiyira izo chifukwa cha ine. Izi zimamthandiza kuti apereke renti, koma wazisiyabe chifukwa afuna ine. Mulungu adzionanso indinedi wofunikira m'moyo mwake ndi adzikondwera naye munthu woteroyo. Muli magawo awiri, akufuna tidzimpembedza kuposa kena kalikonse, akhale oposa ntchito zimene timagwira, akhale oposa maudindo amene tili nawo, akhale oposa nzeru ndi machitidwe onse timakhala nawo. Lizikhalapo tsiku lompatsa iye, izikhalapo nthawi yolumikizana naye, yoonetsa kuti iyeyo mpatali, aposa kena kalikonse, aposa china chilichonse. Lizikhalapo. Ameni. Mulungu akufuna kuti pakhale balancing of life activities, zokhudza moyo wa uzimu ndi zokhudza moyo wanu. Izikhalapo nthawi, musangotsamira ku chimodzi, aa, chifukwa mutanena kuti idzingokhalapo nthawi yongolumikiza naye Ambuyeyi, kusiya china chilichonse everyday time, ndekuti kuti mupeze chakudya kukhala kovuta, kukhala kovuta. Komanso kuti mutanena kuti mudzingonkhala kugwira ntchito zonsezo, kumangogwira ntchito, koma Mulungu mutamtayiratu, musamphanaso nchofunikira zedi, chifukwa mkena kalikonse akapezeka mwa Ambuye, chigonjetso chimapezeka. Ndikuyankhula ndi wena pano amene iwo amalimbikiradi ntchito, koma adamuyiwaliratu Mulungu, sankumbukira. Zaka zapita, kuchani chisapita, zaka zikupita, sapemphera, moti amapulumukiratu kumva mauthenga ngati awawa pafoniwa, ndi amene amapulumuka kumva, koma nokupita ku church alibe nthawi imeneyo, alibe. Adadzitangwanikitsa iwo, asongosamvera, chifukwa Mulungu akufuna kuti pamene mukuchita zimenezo padzikhalanso tsiku, padzikhalanso nthawi yakulumikizana naye Mulungu amene abusa ndimakhala busy. Mu busy imeneyo, mverani Chauta akuti idzikhalapo nthawi yogwira zonsezi, nayedzeka, nabwera pamaso pake. Ambuye, ndadza pamaso panu. Ameni. Idzikhalapo nthawi yotero. Chachiwiri ndi chokondedwa, udindo wogwira ntchito Mulungu akuupereka kwa munthu ngati lamulo lophatikizanso ndi chipembedzo. Mwaona, taona m'mbuyomo kuti udindo munthu asadachimwe adampatsa azigwira ntchito, atachimwa adampatsanso udindo umene akupitiriza, akumpatsa malamulo kuti aziyendetsa moyo wake. Tsopano akuperekanso udindo umenewo, ndiye akuti masiku 6 uzigwira ntchito zako. Uzigwira ntchito zako. Mulungutu akutero kuuza nda ifeyo, muzigwira ntchito zako. Ndikuti munthu akhale ndi ntchito imene azigwira, munthu akhale nzochita payekha. Mulungu akudziwa chimenechi. Masiku 6 uzigwira ndi kuzimaliza ntchito zakozo, uzilongosole. Udindo umene ngwandani? Ngwako wotani? Wogwira ntchitozo. Mulungu akutero, ntchito zonse zouthandiza moyo wako zigwireni. Ameni. Zigwireni, ndipo muzigwire motsindika, zimalizeni. Ndiye mukazigwira, kuzigwira, kuzigwira nkuzimaliza, lizikhalaponso tsiku, monga wanena za lokapemphera, lokayanjana naye, lokampembedza Mulunguyo moona mtima. Aleluya. Osati zoti ayi, ine kwanga kumangogwira ntchito. Aa, inde, ntchito idavomerezeka igwiridwe, komanso palinso gawo lakuti muzipembedzanso, nzofunika. Ameni. Ichi nchimene Ambuye akutiphunzitsa ngati ana wake. Chachitatu, okondedwa, magawo awiri awa munafuna mwamvetse bwino, mundimvetse. Mulungu akufuna anthu ake azikhala ndi tsiku, azikhala ndi nthawi yomupembedza. Mmoyo mwanu muzikhala ndi tsiku ndi nthawi yopanga za Mulunguyo modzipereka, yolemekeza ndi kusamalira za Mulunguyo, yopanga zoti Mulunguyo aoneke kuti ali special pa moyo wanu. Nzeru ziufumbuka musabata lija. Lero topic ya lero, phunziro lero lokunena kuti mungomvetsetsa magawo awiri amene, kupembedza komanso kugwira ntchito, zipezeke moti mukamaona kuti anthu apita kutchalitchi akapemphera, musatenge ngati makape ayi. Akumvera mawu amenewa akuti takumbukirani, tasungani zimenezi, kuona Chauta woposa kena kalikonse. Mukaona anthu akukwera mapiri, akumona Chauta woposa kalikonse. Anthu akukhala ndi mandasino, akupemphera, akumona Chauta woposa kena kalikonse. Akusiya zina nakagwada kukapemphera, akumuona Mulungu woposa kena kalikonse. Olo mukadandimvetsa chimenechichi, ngakhale kupembedza kwanu kukakopambana kwambiri zedi, koma muona Mulungu woposa kena kalikonse. Sakuopseza kuti hey, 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 uzichita izi. Akufuna chikhale mkati mwa mtima choona Mulungu woposa china chilichonse. Ameni. Koma tsono Mulungu safuna tizinjira zokhazo ayi. Ndibwereze kunena, Mulungu akufunanso kuti wanthu azigwira ntchito zowathandiza pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Kamundimvetsa ka? Akufuna moti abusa munene kuti ndo kugwira ntchito ndime Mulungu adafuna. Yankho lake inde, akufuna iwe udzichita zimenezo ndipo ukudzigwira ntchito imeneyi kwambiri zedi. Tadziwani kanthu aka, ukapendekera mbali imodzi, monga ambiri akuchitira, kuti akapendekera mbali yongokhala mchipembedzo, zachipembedzozo ziyenda, inde, akhala mu program after program, program after program, koma ndimati ndikambe ndekuti ntchito siyenda. Mutakhala ndi nthawi yomangokhala ku church Monday to Sunday every time, moyo wanu wauzimu, ndikuwuzani, ukula mchipemphero, ukula masomphenya, komano ku dziko kuno kukuvutani kukhala. Nanga muya renti mukayipeza kuti? Chakudya muchipeza kuti? Popeza Mulungu adayika kale ndondomeko ya mmene zimenezo zimapezekera ku dziko kuno. That's why akamba mawu amenewo, ikhalepo nthawi yosasokonezeka yakumpatsa Ambuye, ikhaleponso nthawi yakugwira ntchito, moti mukamati mukugwira ntchito, Chauta amati, hede, ndimafuna uzichita zimene mwana wanga. Asiwagwira, siwamaliza, bwera kuno tikambitsaneko izi. Zimene Mulungu akufuna. Ndi aliponso ena, monga ndakamba kale, amadangopendekeka nkukulimbikira ntchito zedi, koma tu za Ambuyezo osalingalirako. Ndi aja adachita akatangalewa amenewa, ndi aja amene akuba ndalama za dziko amenewa, ndi aja amene akuchita zipongwe zambiri anthu ena, ndi ankhanza osalipira anthu, omanga masikelo, ochita zipongwe zambiri. Chifukwa chani? Mwa iwo chikumbumtima choopa Mulungu mulibe. Akuyigwiradi ntchitoyo koma utambwali, chifukwa no mzimu wa Ambuye sagoneranso mwa iwowa. Zimayenda pena mpena, komabe akusoweka chachikulu, ndicho chiyanjano ndi Mulungu wawo. Akhoza kukhala nacho chuma chambiri, koma asemphana ndi Mulungu, pakutha pa moyo wawo iwowo ndi zero. That's why Mulungu akuti magawo awiri amenewa achitike. Monga mumamvera kukhala ndi nthawi yokapemphera, mumverenso kukhala ndi nthawi yogwira ntchito. Osamvera mbali imodzi, chitani mu zonse zolankhulidwa. Ameni. Tandimvetsani okondedwa, chofunika kwa inu ndi ichi: mudzipereke kotheratu popembedza Mulungu, pomumvera Mulunguyo, potsatira mawu ake nthawi zonse. Dziperekeni, dziperekeni kotheratu, dziperekeni ngati kapolo pompembedza Mulungu wanu. Dzikhuthuleni kwa Ambuyeyi. Kukudzikhuthula komafika poyimitsa zina mmoyowu zooneka ngati zofunikira kuti inuyo mupemphere, inuyo muwerenge mawu ake, inuyo mukamve uthenga wake. Dzipange dedicate kwambiri kwa Ambuye, kwambiri. Komanso dziperekeni kotheratu pogwira ntchito zanu zabwino zowupangitsa moyo wanu kukhalanso wabwino pansi pano. Khalani akhama, khalani atcheru, khalani odzipereka. Musachite manyazi ndi ntchito zochepa, dziperekeni. Ulendo wina uliwonse wautali mwamba ndi phazi limodzi. Zochepa zimene zikhoza kuoneka motero lero, Yehova ali nkuthera kodzazikuza. Gwirani ntchito, musakhale amanjalende odalira kupempha ndi odalira andale, ayi. Pakuchita zimenezi Ambuye akomerani mtima. Taphunzirani magawo awiri amenewa kuchokera mu lamulo ili limene Mulungu adapereka. Muli zambiri zimene tikhoza kuphunziramo mlamulo limeneli, monga ndakamba kale za tsikuli. Tidzakamba kutsogolo kuti lero zikuchitika bwanji ndipo ena amachita motani, koma lero ndifuna ndikambe za mbali ziwiri zimenezi zimene ndakamba, mbali yakupembedza ndi mbali yakugwira ntchito. Ziwiri izi nyamulani zonsezi ndi mphamvu nazichita mdziko lapansi. Msataye chimodzi, aa, tengani zonsezi. Ndi zofunika kutenga zonsezi ndi kumazichita mdziko muno mwa mphamvu kwambiri. Dzina la Mulunguso lilemekezeka. Ambuye akulimbikitsani, abale okondedwa, pamene mukunyamula ziwiri izi lero, kupembedza kotheratu, kugwira ntchito modzipereka. Ambuye akudalitsani kwambiri. Amen.